Kallis päikesejänkude kuulaja, huumoriklubi suvetuuri viimased showd toimuvad 3. augustil Tartus, 4. augustil Rakveres ja 6. augustil Tallinnas. See on viimane võimalus näha huumoriklubi suvetuuri. Piletid ja rohkem infot huumoriklubi.ee. Näeme showdel! Yeah, baby! Davai. Puldi kohad, ärme tee puldi kohad. Ja ärme, palun. Cheers. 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 Ma tegin silmadega. Plus ma ei saanud ära oodata. Väga mõnus. Ei, me lasime sundi teha, sest tegelikult me tahaks, kui Tänniga tahaksime, et podcast oks ammu läbi. Jaa. Ja me olime nii kettas, et Tiina meile kirjutas, et siuke projekt, ja me olime nagu, et no me tahtsime lõpetada tegelikult. Jaa. Me mõtlesime just, et see on nagu üli hea viis, kuidas lõpetada ära. Mitu aastat te teinud olete? Liiga ka olju. Nagu viimased 30 on nagu hambad risti olnud. Jaa, mis viimased 30? Ei, no Tänni jaoks... Mille viimased, dude. Esimesed kaks, mis, kus ma olin happes peaga Tartus, kus me tegime, need olid ainsad, mis mulle meeldis. Ja pärast seda lihtsalt steady grind üle. Mulle meeldis täiega see episood, kus Dan ennast nagu avas vaata ja siljem kirjutas, et või tähendab iljem, et kõik on bullshit ja ta on tegelikult vana Dan. Ei, see oli rääs, et 3 päeva per episoodi ilmumist. Dan kirjutas mulle priva, et palun võtta ma maha selle. Ma veel ütlesin Annile kuskil mängil, et kuule, Tänne oli nagu tundus, et hakkab inimeseks muutuma, siis Anni ütles, lõpeta ära. Tänne ei saa kunagi. Mul on... Mul on image to uphold. Et see ma löön. Ei, aga see oli uus külg sinust, nagu seda oli põnev kuulda, vaata. See on sinu sees peidus. Sul on õigeid Annile. Kõik oli vale. Mitu päeva sul läks aega, et aru saada või kaua see kestis sul? Kolm läkski või? Vaatas, ma olin 4 ööpäeva. Teinud kõike kõrbes ja magan 2 tundi ka öö. Ja ma jõudsin tagasi ja mu aju mingi 3 päeva võttis, et tulla tagasi, tulla, olla nagu tunda enn nagu mina jälle. Kas sa kirjeldaksid, et mis sul nagu, kui sa mõtled seda Tänni, kes sa 3 päeva siis olid, eks ole, kes oli avanenud kõike mõistis ka teisi inimesi, eks ole, on täielik türab ja siis võrdled seda selle päris Tänniga, et mis on need asjad siis selle päris Tänni juures, mis sulle nagu rohkem meeldivad, mis siis trumpavad üle selle avatud? Eks siis see Tän, kes ma praegu olen. Jah. Mitte see imposter. Mitte see fake, jah. Imposter. Fake Tän, kes tekis pärast 4 päeva Südrens festivalil ketamiini hapet. Mis festival see oli? Südrens. Esoteric festival. Oh yeah. Kas see oli, kas New South Wales või Victorias oli see? See Victorias. Victorias. Boom. Oh, look at you, Mr. International. Jush. Kuigi sa oled riidus nagu tornado tõisu siia. Sa oled tornado tõi mu Super Mario Brothersist siia. Ja siis sul on need Fear and Loading in Las Vegas prillid. Taskus valmis igaks, et kohe kui käima läheb. Siis kui seda hapet ja ketamiini ja neid asju kõik hakkab saama. Alati ready rumble. Teeme ära. Et ühesõnaga, mis sulle siis meeldib rohkem sinu enda juures? Okei, Mihkel Kärmas. Praegult või? Üleüldiselt. Miks sa ei jäänud selleks avatud inimeseks, kelleks sul oli potentsiaal olla ja sa ütlesid oma potentsiaalil ei? Mõne kerge naeru pärast ma eeldan. Okei, vaat, sest et kõik, mis ma endast nagu avasin, ei olnud nagu päriselt. Sa tahtsid saada midagi, tegelikult see oli ka manipulatsioon. Kuidas ma avan lihtsalt nagu tühjust ja tuimust? Mis nagu avatus see on, vaata? Ma olen rõvedan, ma olen lõvustan ja ma olen nigedan. RD, LD ja ND. Nice. Me ei olnud üldse minust rääkima. Ei võibolla, see kunagi tegelikult... see avaldub veel vaata. See on intervention praegult, Dan. Sa arvad, et see podcast on millestki muust. Seda on planeeritud mingi 4 aastat vähemalt. Jah,
aga sa saad aru, et Tänni peas see pettumus on see, et oi vittu ja see ongi see tiim või? Need inimesed. See on see Justice League. Need on need inimesed, kes hoolivad. Sest ma ootan, et mingi Ari Sander on vähemalt. No Sander peab olema, sest noh, ta on sinu isa. Ei, aga isegi teda ei ole, vaata. Jah, täpselt teda. Ma pean tõen sauna. Johannes, mine te sina Tänni intervention. Me proovisime Tio Vonnist seda šablooni saada ka siia seisma, aga see kallis oli seal trükkivajas. On sul veipi? Jah, on küll. Ma panin piirid paika, mäletad. Ma katsetan uut asja nagu. Ukraina pani ka piirid paika kunagi. Ei, sa tead, mis meeskonnale tema kodu kaas elab. Aga mulle meeldib su järjepidevus selles mõttes, et mingi hetk võibolla ma olen haavatav ja ma annan, et selles mõttes, et keep on going. See ongi sinu taktika naistega, ma saan aru. Jah, selle nimi on väsitamistaktika. Jah, see töötab. Ja see on patenteeritud. Meil oleks vaja T-särki. Sest nemad jooksid. Täna õhtul ma väsitan lihtsalt niimoodi. Ei, seal on kirjas vägistan, aga G-täht on maha tõmmatud. Ma saan hulga väsitamissüüdistusi. Nemad jooksed kiiremini, ma jooksen kauem. Jah. Ei, see on hea, see viib sihile lõpuks. Aga noh, taga järgmisega. Et ma saan keppi. Ja. Kuidas ma nende tagajärgedega elan? Tal on ainult vahepeal natuke kipsist vaja. Nii, aga... See mind, kes üritab enda interventionit juhtima hakata. Ei, kui ma olen... Sa pidid puldis olema. Ma üritaks interventionin nagu crushida, vaata. Jah, nüüd sa teed lihtsalt John Mulaney tundi või? Sa lihtsalt räägid mulle ümber John Mulaney kogu... Kes see on? Ma ei ole. Mis asja? Kus siis kõige parem koht, mida ma laivis näinud olen? Sa oled laivis näinud teda? Jah, ma käisime Aussis vaatamas. Ma olen nagu näinud nagu Chappelli, nagu kõiki, põhimõtteliselt Bill Burr, Louis C.K. kõik. Aga nagu see oli, jah, ta oli vahe. See viimane tund oli ka sitaks, jah. Ta oli nii, oligi hitis maasikasse, vaata. Ta oli oma selles pocketis, nagu Johannes. Aga selle sama tunniga, nagu millest tal special tuli või? See ongi hea, see Baby J, jah. Ah, Jõhvis on ütles samamoodi mulle. Mida? Call me Baby J. Okei, sa oled täiesti oma vestlus, mulle meeldis see. Ta on see teine triip ketamini hakkas tööle. Ei, nii aga sa pead arvestama sellega. Räägib nähtamatutes õppega. Ja ka eesti keel ei ole ta ema keel, ta nagu tõlgib peas. Ta proovib järele jõud. Kust kohas see Weinbergis, mis riigi perekonna nimis on? Mis riigi või? Jah. Ma ei küsi mitte midagi oma suguvuse kohta, sest alati ma saan nagu väga masenda vastuse. See on Läti venelase nimi. Ei, ma nagu küsisin nagu, aga mida mu vanaisa, ma ei ole ühegi vanaisa kohtunud vaata, mida mu vanaisa tegi? Küüditas. Ei, uppus kraavi. Äge, cool. Kus mu nimi tuleb? See on, noh, nüüd sain teada, et see on mingi, ma ei tea, pikk liin, kuradi natsor, noh, saad aru, ma ei taha nagu, kuigi see oleks kaina kuulata. Jah, tea, mis mulle öelda, kui ma küsisin kunagi, miks meil on nagu ees nimi, perekonna nimi, mis teema on? Jah. Ja siis vana sest lihtsalt, siuke nimi on, noh. Anna! Ja seletus korralik, kes seletus. Sinu nimega, Roger, on mul on see, et ma olen olnud mingi Roger Andre, mis ta perekonna nimi on? Nagu olin oma peast, vaid on kindlalt kaks ees nime, siis ei saa olla. Ei, aga suht palju, kui ma läksin gümnaasiumisse, nagu põhikult, ma läksin teise kooli gümnaasiumisse, ja siis nad olid vaata varem neid nimekirju näinud, siis neil oli seal ühel poistit ütles ka, et ta vaatas lihtsalt, et tule selle vennal polegi perekonna nime. Kas sult küsitakse seda palju, et kas sa oled sellest Andre juustu talust või? Ei, kordagi ei küsita. Päriselt. Mitte keegi ei küsi seda. Aga oled või? Sest ma tahaks odavamalt saada, see on fucking kallis juust, see on nii hea. Ei saa lubada midagi. Okei. Ei, tegelikult ei ole vist seotud. Ma ei tea. Nad vist on lihtsalt nagu mingid, tead, siuksed kummardajad, panid minu nime järgi lihtsalt. Paneks oma kolmanda lemmikkoomiku järgi juustufarmile nime. Ei, no sest vaata, sa ei tea, kas esimene projekt on edukas, vaata. Sa ei taha kohe esimesele sandal panna nime. Just. Sa ootad ära, kui sul on see hallitus juust käes, siis sa tead, see on Sander. See on see kõige krem de la kremim. Õiguse juust. Jaa. Oh my god.
tema lemmik on see, kui inimesed teevad talle seda pitti. Vaata, mäletad, me käisime ükskord seal... mis see pitsa on seal Pärnus? Toto pitsa? Ei. Stefani. Stefani, seal käisime. Ja siis üks, see, kes töötas, üks poist töötas, siis, et sa oled Sander. Ja siis Sander on ütles, et jaa. Ja siis ütles, et ei noh, et su nimi on Sander. Ja siis Sander ütles, et see on mu nimi. Ja siis ta on mingi, ei noh, Sander. Ja siis Sander lõpuks, mida sa tahad? Ja siis tüüp oli mingi, ei, ma lootsin, et sa vastad nagu, et õigus. Oh, shit. Tüüp oli mingi 4 aastat peas selle piti välja mõelnud. Ja ei, see oli nii hea. Ja siis Sander vaatski selle lihtsalt otsa, oli mingi, sa arvad, et sa oled esimene tüüp. Kes ei, tuleb? Ma olen ka teinud selle nimega, ma mingi teist korda elus hostin, siis ma olin ka kutsusin peale, mees, kellel on alati õigus. Ja siis ta oli ka nagu mingi, fuck off. Ja siis sa pead ütlema, Sandra Tiitson. Ja siis, jah. Ei. Sest iga kord, kui Sandrat kutsutakse peale, ma olen oma peal saad, ma olen nii harjunud, et Sander on ainuke selline nimi, tema läheb peale iga kord. Ja siis on aad, Sandra Tiits on seda ja Sandrin on veel aega. Lähen tobale. Okei. Ma tegin nalja. Väga hea. Ja see ei suitsata ju tegelikult. Ei suitsata ka. Lihtsalt läksin välja. Johannes saab oma rolliga nii hästi hakkama nagu. Yeah. Me peaks pileti raha küsima. Ei, ma arvan, me hakkame, Johannes hakkabki meil selleks tüübiks. Vaata, esimest korda podcasti ajalus, Dan naeratab. No jah, ei ole seda kuradi musta auku, mis tõmmab. Miks Dan nii palju räägib? Sest et fucking pinev on, kui ma ei räägi. Sest te vaatate mind nagu lehmad vaatad autosid. Noh. Riff ja siis tuleb üks 17 minutiline väga off the rails riff ja siis keegi kirjutab kommentaaris, et Dan on inimprügi. Mul on see, sest ma riff... See on Roger tavaliselt. Kõik minu pöördud. Ma olen pääste helikopter. Ja kõik vaad, venelased, midagi, ma ei tea. Ei, seda ma ütlengi kõigile, ja kui ma pean kellegi, kui ma ausis ka teistele koomikutele tutvustasin Danni, siis ma nagu alati pärast nagu vihjasin, kuna ta ütleb nagu minu juurde mingi, et mis selle tüübil viga on. Siis ma ütlesin alati, et vaata teda nagu raadiot. Et ta mängib alati ja vahepeal on programm, mis sulle väga meeldib. Ruski raadio. Kuulge, mis teil Melpsis lemmik koht oli, kus stand-upi teha? Ma lootsin, et sa küsid meegi huvitama. Ma mõtlesin, et sa uurid mu lemmik kohvi koha kohta. Mis eeri olukord see? Mulle meeldis pluss kohvi. See on nagu tähem, kas ma pean mingi kossu viskama? Kui see on iga vastu, öelge, mis lemmik kohvi koht siis oli? Pluss kohvi. Pluss, oligi nimi oli pluss, üli ajali. Okei, rohkem küsimus ei ole. Ja nii me võtame. Starbucks! Mulle meeldis Starbucks. Ma käisin, ostsin Starbucksist kohvi enne igat tööpäeva. Kus juures ta isegi ei kuulnud mu küsimust, ta lihtsalt oleks nagu nii hakkan seda ütlema. Jah, ta jõudis sinna vabes. Starbucks. See on see, kuidas ta üritab vaikselt enda interventionit üle võtta. Ta proovib mainida asju, mis meile kõigile võiks meeldida. Mulle on üsne, et sa paid iga natuke saada ka stopper käima, millal ta viimata. Ta vaatab, millal ta viimati rääkis. Jah, täpselt. Ei, ma mõõdan alati, kui kaua ma suutsin vaid olla. Ja siis mind huvit, noh, mentaalselt ma ei... Vaata, kuidas, noh... Jah, see see. Mõõtan rotikalt. Kas sul on... See elu lihtsalt. Vaata, sul on nagu vaarikad ja söömispulgad. Studio assistent vaher ametis. Kas ma nagu panen sul oma käena... Jõhvi vaarikad, kiiritund. Jesus Christ, mis siin toimub? Ma tahan, et sina mulle toidaksid neid. Täiesti peaks. Väike step that situation on siin. Aga ära liiga palju panes, ma pean rääkima ka. Liiga lõbus. See, et Johannes võiks seda kodus lastele teha. Ja ta tuli siia vaatada ohverdama. Aga ära teie lennukit, lennuk on iga keeruline. Johannes lapsed, kodus neil kõhtel veits tühi isegi, neil üsid, et rohkem ei saa, kui Johannes karbi kinnilised. Kuna te ei saa, võime podcasti minema kuulema. Ema juuab õhtul koju, teeb süüa teile, kurat võtaks. Ema tegi koogi valmis. Tagasi keldisse.
ja siis Johannes ostis viieka eest lapse käest koogitüki ära. Ma viin podcasti. Saad kommi raha natukene, teeme väike vahetuskaup. Viieka, mille ta naise käest laenas. Kirjutas naise, saad kümpa saata. Ei, selle viieka ta oligi selle teise lapse käest saanud. Samamoodi vastu teine. Kuule, see on nagu Rest of Johannes siin ju, basically, siuke. Ah, seda küll jah, tegelikult. Nii, sure, hakkame realisama. Väga hea, mis sul särgi peale läks? Aga see näeb välja nagu kett. Igalt kauguselt. Jääb küll päriselt. See on siia poole kohe. Ei nagu nii, kui sa vaatad kaugelt, siis on siis, kas see on kett? Ja siis sa lähed vaatad lähemalt, oled nagu, kas see on kett või? Näita juhu. Sa ei saagi infot juurde. Oh shit. See on nagu, sa remontisid täna või? Seal on olnud kunagi pealuu. Aha. See särk on aastast 2000, see peaks ammu seal H&M-i kogumiskastis olema. Ei, mul kadus ära üks, kui mul oli. Väga hea. Kaatem, see on nagu mingi huvitav pantomiim. No ja siis on see erus herni hermutis. Väike viipekeele. Thanks. Aita välja, vaateid. See Tom Sawyeri tegelane siin. Mm. Ma ei absoluutselt seda aru, mis ta tegi. Ta läks otse sinna, kui olid armastus kolme apelsi vastu. Siin on see nähtamatu nõel. Seda. Väga hea. Ma armastan ka raha. Nii on. Tüüad pihud, sul on. Aga sul aine nagu ütles, et pane kindlalt see särk selga. Kas ta üritab nagu kõiki süsteemul hoida? Kas nagu ajalt? Ta läinagu see, et Johannes pane see särk, sul ei küsita rongi peal isegi piletit. Kas teil on invaliidikaart kaasastena? Sa toid rongis suitsud. Kontrollöör tuleb annab salfretiku talle lihtsalt. Too much to unpack. Literally. Aga sul raudselt alati mingi üli suur koffer ka rongis nagu. Vaata, nüüd üritab Tän ka sisse sulandada. No. Tän me röstime sind ka, panna stopper uuesti nulli. Ei, kui sa oleks see vend, kes kusaks seal Elroni istme peal, siis dispatcher patsutaks sulle ülele. Pole hullu. Järgmine kord leiad vetsu keelasse. Küll sa järgmine kord jõuad. Ei, väga hea. It's all good. Kas on alko vaba või? Jaa. Võtaks ka longs palun. Aitäh sulle. Me ei ostnud vett jälle. Okei, mis teie põhiväärtused on? Ole vait. See on esimene. On see, et... Sa pead nagu selle küsimuse veits lihtsamaks tegema. Jah. See põhiväärtused, come on, kolm põhiväärtust. Mari alustab. Oh shit. No ilmselgelt. Jah, hakka nii. Ma ei mitsimetasse. Ei reaalse, ma ise ei oskaks praegu ühtegi nimetada. Jah. Teeme nagu lihtsamalt, teeme lihtsamalt. Okei, mis... Ma tahtsin tegelikult... Mis ei ole põhiväärtused? Ma tahtsin nagu veel ühe nagu väikse... Ma tahtsin Tänni ego tõsta, on ju? Ühe komplimendi teen. Seda on vaja. Sõbrannaga just arutasime, et Tän on haige glow-upi teinud, et tattooed looking nice as fuckid ja nagu, noh, välimus on nagu läinud ülesse. Lihtsalt igaks juhuks ütlen, et komplimendid tulevad Tartust. Ei, ma sõbrannaga... Ei, välimus on tulnud ülesse. Sõbranna on Tallinnas, nii et... Mustamäelt. No siis, okei, siis ma kuulan. Siis ma kuulan, kui on Tallinnast. Aitäh sulle. Võtajaks, see on aus. Aga nad kunagi ei võta sugu ühendust, nad ütlevad eemalt seda. Jah. Aga see ongi hea. Sa pead Tänni numbri alati vastu anma. Ei, siis kui... Nagu ma tean, et ta vaatab eemalt, vaata, ma tean, et ta ei taha läheneda. Aga tegelikult see võib olla äge, on ju. Ühesõnaga YouTube'ist 720p pealt vaadates, sest vaata, naised armastavad vistrik, vaata, pigistavad. Ja, ja, ja. Uus vistrik, aga see on tänu nagu üks suur vistrik. Ja, ja, ja. See on lihtsalt, can't get enough of him. Ja, ja, ja. Ma olen oma vistriku puu. Ei, vaata. Vaata, you probably wondering how we ended up. Tenet. Vaata. Fuck, see on, episood on Oppenheimer. Kas te Barbit käisite vaatamas? Pole kumbagi veel näinud. Ma mõtlesin, ma ei lähe vaatama, aga ma kuulsin, et see Barbie on mingi full, mingi naiste. Nüüd ma pean minema. Jah, see pidi väga hea olema. Okei, ma lähen. Ma tahaks täiega minna. Oleneb, keda kuulata selles mõttes, jah. Sa oled mingi... Ei, seal oli osadased mulle väga meeldisid. Sest see oli väga lahedalt viisil tehtud, sest nad päriselt ehitasidki kõik nagu üldsed iigel suured Barbie majad. See on CGI-ga tehtud, vaid päriselt füüsiliselt tehtud. Ehk see nägi kõik siukene nagu fun välja. Palju toredaid nalju oli ka. Mehi röstiti seal nagu väga hästi, aga siis olid mingid asjad, mis on lihtsalt üli leim, nagu mingid
folk nagu mingid nii ära leierdatud teemad, kuidas oo, naistel on nii raske, oo, mehed on nii nõmedad, mis on nagu see, oh my god, kaua viitsid no, kuulatsid seda asju. Kõik räägi, jah, öeldakse seal palju patriarki. Patriarki. See on kuidas Vene raadiost, patriarki, Anni Kavarjuut parja, patriarki, mis mind nagu huvi. Aga patriark Kirill tegi väga hea rolli selles mõttes. Joo, ära, kuvad Kirill on võimas mees. Aga mis minule nagu tähtis on Barbi juures on see, et ta nagu lastes põhjustaks anoreksiat, sest et noores saati lapsed võiks nagu teada, ole kõhn. Ja mitte lihtsalt kõhn, vaid ka piklik. Ja pane see tee särgil ja ma usun, et see ole pikk ja kõhn. Piklik, kõhn ja sihvakas, nagu Barbie. Ja tissid ja blondid juukse. Ja mis tissid? Ja oot. Ma olen S-man. Tissid. Tekitavad minust tülgastust. Aga ma arvan, et mingi... sulle need Barbie kohad ei meeldinud on sellepärast, või need, mis sulle ei meeldinud on see, et sa oled nagu mees, you don't get it. Oota, nagu kas sa oled näinud seda filmi või? Ma lihtsalt arvan. Classic. Täpselt classic. Pole isegi filmi näinud, argumenteerib vastu. See on mina. Vaata, sinu probleem on selles, et sa ei mõista naisi. See saab ole üks. Mis plaadi pealt see nüüd käima läks? Lihtne. Selles mõttes, et aga Barbie ka ei ole. Barbie literali ütleb seal filmis mingitele meestele, et I don't have a vagina. Ütleb päriselt. KTM, ta on siis trans. Ei, sportlane. Sul võiks täna see trans lipp olla. Ootakas Kennile ja tunnista ka siis või? Ja ta ütleb seal ka, Ken on seal, näeb üli hot välja. Ryan Gosling on amazing. Ja ma seda Margot Robbie kohta ka jäänud. Ryan Gosling on legemees. Ja siis ta ütleb tema kohta ka, et and he doesn't have a dick. Jaa. See on väga rob film tegelikult. Kus nad teevad käära siis või? No tegelikult teha barbid on... See ei ole about sex. Täpselt. See on about glamour. Ei, mina küll mäletan, et me toppisime oma Barbie. Jaa, Tartus tehaks igast asju. Patriarki. Glamour and patriarki. Okei. Sa võid teha oma Tartu katti sellest Barbist, kus sa hõõrud lihtsalt neid kokkuma vahel. See, kus kõikide nende Barbide jäsemed on väga palju tämmi saanud. Peaasi pole otsas. No. Aga teil ka mingi sõber Jõhvist põletas nagu koniga Barbile nagu... Erki, sina oledki minu sõber Jõhvist. Erkist räägid või? Erki. Jah. Da. Erki. Ja. Ikka põletas, jah. Oot, sa oled ka Jõhvist või? Ei, ma olen sitte lihtsalt. Ma mõtlen, et see oleks nagu... Ei, see oleks praegu päris haiga. Kui tuleb välja, et sa olid nagu selles kruus see vanem tüüp ja tähendab see noor tükkes jooksis väljas uiskudega. Kuigi ma arvan, et sul oleks Jõhvis hästi. Saaksid hoopis teine inimene. Ei, sa saaksid kindlalt. Põllul mingid vareseid peletada ja värki. See on see look. Nad maksad sulle, nad ei anna sulle raha, aga nad annavad patarki. Mida nad annavad mulle? Patarki. Mis on? Kingitused. Aitäh sulle, Dan. See on kompliment. Oli? Okei. Las ma otsustan. Ära flirti. Kapten Flirt. Tead see restoran Kapten Flirt. See oleks mingi hea koht, mille sa võiksid avada küll. Ja siis sa oled see kriiter, vaata, ja lihtsalt kõigiga üli nilbe. Ja üks magustoit oleks nimega Vinnipuu. Vau. Kus tuleks nagu vanilja kreemi välja vaata. Mul hakkas ila jooksma ja poolkõvaks läks samal ajal. Ma ei tea, mida see tähendab. See, kus tänne ütleb hea, ja selle magustoidu saate WC-s kätte. Ja magustoidu all, ma mõtlen. Ja siis seisab seal palju. Palun üks Vinnipuu topelt kastmega. Ja ma mõtlen, et jobi. Nii sadl, mulle meeldib, kui sadl see on. See, kui sa... Wow, millele ta küll vihjab. Ja. If you catch my drift, ma tahan su... Wink, wink. Ei, ma mõtlesin, et ma võiksin sulle suhu tulla. If you catch my drift. If you see where I'm going with this. Ma tahaks su pea peldiku potti panna ja flash vajutada 3 korda. Kui sa tead, mida ma mõtlen sulle.
ma olen väga ambiguous inimene. Tead, egiptlased õppivad enne lugema ridade vahelt kui sidu. Vau, see Daniel nii müstiline. Kaks kanget tegid episoodi, jah, minust. Müstiline. Aga kõik nagu, mul on igakord kui kaks kanget lähed, kõik nagu persaugukund lähevad, nüüd lähed alati müstiline. Mis seal, teil ei ole nagu sotsiaalteenused, seal ei ole midagi müstilist. Sa matsid oma poja taha aeta, sest et nagu muud ei olnud. See ei ole müstiline. See on lihtsalt nagu kurb. Mis ja eesmärgiga siis, sa kahte siis, kanget vaatad? Ja siis Kristjan Jõekalda teeb selfit selle väikse. Kas me Johannes saame muuti peale panna? See kuradi pappist taldriku peale tehtud lapse kirst vaat. Siis Peeter Võsa, Peeter Oja, ei fucking Kristjan Jõekalda. Oh, snap. Mingi Peeter oli ka. Ei, sest vaata praegu veeb see, kus on mingi Aafrikas kuskil on. Või tule meelde. Ja seal oli just väga hea, kus nad ongi kahekesti seal, lähevad mingid külle vaatama ja lapsed lükkavad reffi vaata selle pulgaga. Tansaanias. Müstiline Tansaania. Ei, ja siis lükkavad seda. Just kegi situb maha. Mängivad seda. Ja siis ütlevadki lihtsalt seal kõrval. Ja neil ei olegi mängu asja, täitsa mekki. Ja siis mul emmik on see, kui nad ootavad siis selle nagu naeru osa ära, neil on full timing. Ja siis otsad nagu enda naeru või selle, et publik naerab kodus või? Jaa, okei, jaa, jaa. Ainult, kus Kristjan peab kõrra. Siis neil on mingi lahe see efekt tehtud ka. Aga siis oli see, kus ütles, et ja isegi, no siis katib nagu lapse peale, kes seda reffi taga ajab, on ju. Ja isegi, kui oleks, siis ega kellegi raha küll nende jaoks ei oleks. Ja lihtsalt, ja siis mul läheme järgmise, vaatame meie hotelli üle nüüd. Ja see on kahepäevane kaader, kus Margna on lihtsalt hotellitoas depressioonis ja ei tule välja. Ja katib selle peale, kus nad vaatavad hotellis seda kõige suuremat tuba, mis seal on. Ja see on vau, eirooniliselt vau, kui suured voodid. See on mingi, jõu, laps hingas just põlevat reffi sisse. Ja töötavad asbestosega lapse. Ja siis Jõekald on nagu kaks mulli vanni. Ja saun. Siis ta on selle kuradi muhu rahva rõivastus ja selle kuradi putimessiga. Fucking fun on. Tegime Tasmaania ja lauamängu. Päris laste hammastes on nupud. No kui neil süüa pole, neil pole kasutada neid ambaid ja milleks, et selles mõttes mis... Miks sa lased äid ambaid raisku? Aga pagana ma ei ole saada. Vaata, sa alati jõuad nalja iva keskele. Jah, päriselt on, jah. Sa alati leiad selle nalja iva. Fucking trüfli põrsas. Oota, aga see on päriselt hea saada, jah? Ei, kõik need on. Aga nagu parem, kui see Tuuli Roosmaan viis oma lapsed piinlema Siberisse või... Tuuli Roosma otsib Atlantist. Iga kord, kui ta see Tuuli meest näitas, mul oleks süda vahaks. Ma ei saanud vaadata. Tal oli eile sünnipäev. Seal tüübil või? Ta on kole mees. I stand by it. Kas on nagu mingid mehed, keda sa vaatad, et oh shit, tema kindlasti naistele meeldib või? Jaa, mina. Kart on. Ta näeb iga päev. Jaa, ega ma mingi pedekas ei ole. Ma tean täpselt, mis mehed on hotid. Tavai. Jaa. Ei muidugi. Tõra, see oli haige suvetuuri ajal terve aeg. See Ari näitab mulle piffe Tinderist, vaata. Ütleb, oh my god, vaata teda. Siis on puu. Ja ma olin nagu, ja need kõik piffikid on mul näitasid minu keha ehitusega. Null perset. Ja ma olin nagu... Papagoi nägu. Tema peab vist juuksuresti mõnema, sest varsti tahab Ari mind keppida. No, Tari ei ole sind veel keppida. What? Tõra, ma arvan... Ta ütles, et ta on kõik keppinud. Jaa, mul võib see, kus nüüd see paks piff nurgast üritab väita, et keda keppis vaata. No keegi ei usu täna. Ei, ta tumbas paperkotti, aga nagu ülemu selja. Seal on sul kõige olemad vinnid, või? No üleile veel ei olnud, aga eile ma käisin Oppenheimerit vaatamas ja tellisin üli palju süüa popkorni nachosid. Jootse, noh, sool keisrit tekivad seljale, aur puhub välja. Sool keisrit tekivad seljale? Ja jälle iva keskel.
sa leiad üles selle nalja juba . Ma ei saanud aru , mis alati leiab ülesse . ma ei saanud aru . kuskil nali on , see on sinu jaoks bat sümbol . ei saa aru , kui me . A joke has been detected . Fucking . Kahuga , joke alert , kahuga , kahuga , organic comedy . aga hea , kui sa võõpaks Tänni selja mustaks ja ta seisaks siin nagu järgmisena , siis see läheks nagu edasi . aga minu sõber . ära puutu mind , sa nakatud . no parem selja peal kui näos ju selles mõttes , et mõtle , kui su nägu oleks ju , kui see oleks veel hullem . no ja, nägu plus, on ka päris hull selles mõttes . Nagu mõtle , kui Dan saab mingi biffi , kes nagu on harrastuselt mägironija , tule tal on nii fun . Need kingad jalas , vaata tead , kus jalad on pahad . niimoodi Tänni küljes , holy fuck , Dan võtab . ja kui ta alla kukub , saab mu riistest kinni võtta yeah.  aga noh , ka see on challenge . ja see , kus sa lähed otse sinna ja siis ma tulen sulle suhu . If you catch my meaning . oma peenisest . saad aru või ? ei , aga vahest on iva sees iva . või no alustab seljast ja lõpetab seal . Fuck yeah . jah . nimetage veel spordialasid , mida saab inimeste keha peal harrastada . no vestlus läks väga kuivaks praegu . no nüüd me ootasime sult midagi , aga . ja , ja , ja , ei ta viskas nagu . Te olete nagu koos tuuril , te olete tiimikaaslased . mina peaksite üksteist yes andima . mina loobusin rääkimisest ammu juba , selles mõttes , et sa you got on a roll ja nagu . ja ma nägin ka , et Dan vaikselt sai soojaks ja . ei , oota . mis siit veel tuleb ? Stopper nulli . ma mõtlen juba täiesti uut , kas need on nagu uued tätoveeringud seal teise käe peal ka sul või ? sest mingid seda teist kätt , seda ma mäletan , aga need on Austraalias . Need on siin lihtsalt pritsmed , mis sealt nagu , nagu niimoodi lendasid . ja kes see on , Rasputin on sul seal või ? ei ole , kuule , kuidas sa ära ei tule ? Mikal Meemo . Mikal Meemo . ei , see on Robin Juhkendal . või Robin Juhkendal . see on see debatt . suht nagu top inimesed , keda endale peale tätoveerida , jah ? ema kindlasti mitte või ? ema oleks veider . mis ta minu jaoks teinud on ? jah , täpselt . no näha on selles mõttes . see kus Pihv nagu krabab kahe käega Tänni sellest käest , kui need vahekorras on , vaata . musitab temaga . ta saab , noh , tal on nagu valik , Tänni annab valiku Pihvile . see on see , mida ta näitab . ma tahaks . sa võiksid siia kellegi teise näo teha , rinna peale . kas keegi tuuri ajal tuli ka küsis , et kas võib selfit teha , siis tegi lihtsalt selle tätokaga selfie , jah ? Johannes , rahune . see , ta ei ole mina . Ja, sa elad ikkagi Tännile kaasa ? jah . vaenlane ei ole sinuga tuuril . sõber . Te olete koos tuuril ? Te olete koos tuuril . ei no . oota , oli küsimus . aga milles küsimus ? oo , vau . jah , väga põnev . kuulge , andke siis soovitusi tuurilt , mida õppida , mida kaasa võtta , mida vältida . no kotid , mida nad ütlevad . väga huvitav . mõtle täpselt seda , mida ma ütlesin Mattias Naanile . hankige endale see rätik , mis on hästi õhuke ja kuivab kiirelt ära , sest . see on mikrofiiber , jah ? And that's it . aga mulle ei meeldi see , mismoodi see naha vastas on , see ei ole . lihtsalt harju ära , ta kuivab nii kiirelt ära , see on nagu , sul on vaja seda tuuril . muidu sa tassid märga rätikut kaasas  mis on omaette võlu jällegi . seda küll , jah . tunnen ennast nagu nõuka ajal . haisema . Siis võtke kindlasti märjad taskurätid , et nagu perset pühkida sellega , vaata . aa jaa , sest te üllatute , kui paljudel Airbnb-del on sitad paberid . ja kuivkäimlad . siis me ööbime ainult kuivkäimlate kohtades . Sandril on mingi põhimõte . tema vesi klosetis ei käi . In reality kolm kuupäeva me teeme nii , et me käime edasi-tagasi ja ülejäänud neli me teeme nii , et me oleme kolm ööd kuskil , nii et meil ei ole nagu teie seda settingut . aga tehke nagu siis nagu sundige üksteist hängima üksteisega . ei , me sunnimegi neli päeva . seda ei tohi teha , keegi ei tohi eraldi minna . siis ei no sest ideed ja riffid sünnivad nagu mänguhoos  kindlalt aga... aidake üksteist , toetage show'd , ma ei tea , kui te teete ise pileteid või whatever , jälgige seda , et olete , sest jah , see on nagu ülitüütu osa sellest . jah , teil peab nagu . kui andke mingeid nippe palun selle jaoks , et kuidas sa teeskled ja petad ära , et sa talud neid teisi inimesi , kellega sa . aga sa ei pea .
sa ei pea teesklema ega petma. Nii et ma öösel kõik pussitama ei tegema, ja. Austama teisi. That's it. Kui kõik on, siis peab teikima ikkagi korralikult. ei, sest selles mõttes on jumala fine. No ei pea. Sa võid lihtsalt nagu kui mingi, miski käib sulle närvidele vaata Madise juures, siis ütlegi talle, et Madis, mulle ei meeldi, et sa paned... Ära tee seda nekrofiili pitti, Madis. Kui sa paned... Madis on kõige väiksem probleem, ma ütlen kohe ära. Selgitage välja, kes norskab. See norska ja pange nagu, kui on mingi Airbnb, siis... Ta peab olema kõige äärmine tuba, et ta segab kõige vähem inimesi. No Tiina-Maria ise valib, kus ta magab selles mõttes. Oot, stop. Te lasete Tiina tuppa või? Oot, mis järgmise lasete ta voodisse ka või? Mingi fuck out my bad bitch! Meshi, ta peab olema treenitud. Ta läheb kreisiks ära muidu. Ei, meil on... Meie tuur on siuk, et meil on nagu mehed ja naised, siis meil ongi poissid on eraldi ja tüdukud on eraldi. Nagu eraldi Airbnb? Ta nagu magamise mõttes, et me ei jaga nagu poistega, me ei ole nagu samas toas, kus on samad voodid nagu poistega. Fair game, jah. Meil ei ole seda dünaamikat. Meil ongi nagu alt mehed vist on suuri. Ei, Ann oli ka. Ja siis on naljakas. Kus te Anni panite siis? Tiivanile. Kes kõige rohkem mees on teie tuurilt? No, tookord oli Ann. Ei, 100%. Ei, me on kõik heided. Meil ei ole kedagi mees tal kaasas. Ja kõik on lapsed. No kui midagi vaja tõsta, on kes need kaks tüüpi, kes esimesena tõstavad? Mul on koli. Tõstame kõik. Ei, mul on kolimis keha. Ja Tänni võib, noh, kuridi rõdult alla visata, see on täiesti okei. Ja ma panin tõuksiga matsu. Not a scratch on me. Ardo pani minut hiljem. Ei, varem pani. Kui me Kuressaare stripikas sõitsime öösel, vaata. Siis ma panin matsu ja siis pani Ardo nagu minut hiljem, aga mul on nagu not a scratch. Ja siis Ardo jubab koju ja me üritab magama jääda. Ja ma lihtsalt esimest korda kuulen Ardot kettimas vetsus. No 20 minutit, tead see portsel oli kaja. Ardo Asperg või? Oli puljus või? Esimest korda 7 suvetuuri aasta jooksul, kus Ardol juhtub. Ja sa tegu, hommikul Ardo oli pärast seda portsel oli kaja varahommikusse. Linnulamu portsel oli kaja. Ja siis hommikul Ardo tuleb. Ja ta on nagu 7 kilo kergem. Valgeks tõmbund. Ja kõik keha nurgad. Verised. kõik ei, ma reaalselt mõtlesin, et nagu Ardo on surnud, sest ta kukkus ja ta oli asfaldil nagu kõhuli. Tead see Peter Griffin kukkus ja. Ja kui ma vaatasin taha, ma nägin seda ja ma olin nagu holy fuck. Ja. Et noh, ta ei saanudki sette linti. See oli lihtsalt tolle õhtu magic. Kes kõige hullemini jooki panevad teil? See on lihtne, see on Sander ja Mattis. Vaat see, mul on nagu see, et aga minul on see, et Mattiast ja Sandrit kõrvalt vaadates, mul on see, et... Nad tegid piirpongi viskiga. Ja mul on, ja mul on see, et Dan läheb haiglasse, kui nagu teie tempoga. Meil on 40 showd veel ja teisel päeval nagu, päeval... Võtsid purksi ja viski, Mattias. Ai, siis tahab šnitslit sööma. Uuna mahla joob topelt viski, lihtsalt joob, sööb šnitslit. 2 tundi ilme me jälle sööma, nüüd tuleb purks ja jälle topelt viski. Yeah. Ei, me arvasime, et meie teeme Mattiase katki, aga Mattias tuli nagu Rauno munn. Fucking. Seda ma olen enne kuulnud, et Raunol on suur maa. Haige. Tal on haige. See on haige, suurem kui see mikrofon. See on enese kindel, vaata. No idea, see on nagu hirma äratav päriselt. See on aru saadav. Ei, kui sul oleks nii suur munn, sõtuks ka laval neid asju. Ja ma olen nõus. Ei, no sa arvaks ka, et sa oled nagu... Rauno Riigikokku. Aga soovitega sealt Kuressaare stripikast kedagi? Seal oli... Kõik oli väga ajad. Shout out Renault. Reno. Ja see oli teenikust räägin. Tantsija. Aga üli kompaktne ja nagu reliable. Reno oli stripper. Ja siis teine oli mingi Liis. Käisid mingi auto. Sa käisid meeste stripikas lihtsalt. Reno. Ja siis üks
ja siis üks Pihv tegi pimeduses Stanis on tegi tuleb nii kurviline sellest kippar ja siis ah, mis su nimi on? Ma olen Reno, ma olen teenik ja siis üks Pihv tegi mulle tal selles strippul on tissid igal pool flap, nagu, tead nagu sokkide sees ühes on seep teises biljardi pall nagu veider, noh, ei bowlingu pall okei. Okay. Aga stipikas selles mõttes mõtet ei ole vähem. Ma küsin nagu naise pointi. Väga fun. Ta ajab nagu kiima sind ära ja siis lähed koju mingi taas. Ei, see ei ole isegi partavõid. See ei ole mingi kiimasuse teema, see on lihtsalt fun. Sa oled nagu okay. Mötli Crüe sõpradega väljas. Räägi enda. Te joote jooke. No mul no. Ja siis vahepeal nagu käivad tantsijad ja nad teevad nagu, nagu nad teevad ägedad asju. Võtta, kus sa nagu see stipikini jäänud? Ei, seda on nagu ilus vaadata. Ma ei mäleta, aga see on kaks tükki üksteise peal. Aga see oli nagu ilus nagu see... ülemis. Aga see nägi nagu soliidne välja või ta oli ikkagi see väga soliidne. Räpane ei, see on, ma olen käinud tegelikult suht paljudes stripikates. Mulle meeldib. Ja see oli üks parimaid. Nagu päriselt. Ja seal ongi lihtsalt see, et noh, sa ei saa olla mingi tick aboutit. Ja sa said naise ja lakka viia. No, sa ei hakka mingi film, seal oli meil kõrvallauk ja saaks mingi film. See on what the fuck, ära ise katsu telefoni vaata. See ongi lihtsalt fun. Tantsivad, teevad muuve, sa loobid raha. See on ka lõbus. Üli mõnus on anda raha ära. Meil kõrval lauda. Ei ole nagu, et ma ei saa kunagi tagasi. Mitte viskasid või... Ei, fucking. Ma tegin niimoodi, ma võtsin välja, ma võtsin... Viiekad, alt viiekad. Viiesed, kümnesed, kahekümnesed. Lihtsalt siuke, kordi, siuke. Ja panin lihtsalt rinnatasku. Ja siis lihtsalt, mis iganes tuli. Aga nad olid eestlased kõik vähe? Või ei, seal oli mustlane oli ka. Üks on mustlane, aga... Mustlane või nagu mustanahaline? Ei, kõik mustlane. Mustlane ei olnud neegritar, vaid mustlane tuli, tegi... See episoodi ei lähe YouTube, kõva see. Ei, aga mustlased on veel hullemad ju. Tal oli ju... See ei ole reisis, kui me ütleme, et teist mustlade veel hullemad. Ta tegi sellist mürglit ju. Selline hassal käis. Vaid noh... Ta tegi küll, tal oli mingi... Ta oli agressiivne, kus oli nagu see, et jõu, et... Noh, ta tegi niimoodi, et vaata, me istusime Sandriga kõrvuti, on ju, pan Sandriga kohe tahtu. Ja, ja. Aga siis ta, kõik tulid nagu üle nagu niimoodi meie. Ja, nad vaatasid Sandra, Tommy boy. Ta oli enne, siis olin mina, siis läks edasi, on ju. Tän oli kõige lõpus. Ja siis ta tuli nagu, ja siis ma mäletan, et ta oli nagu niimoodi püsti, ja siis ta nagu puusaga kuidagi niimoodi, noh, tead. Ja jumala agressiivselt, otse niimoodi rinda. Ja siis ma, kui, Sandril kont ma vaatsin silmas. Nagu Sandrile otsa, nagu niimoodi hirmund näoga. Ja siis Sandr nagu naeris ja siis ma tegin seda nagu niimoodi, et jaa. Keegi jäägermeistrit tahab veel või? Jaa, pane Tännile see... kindlalt. See on sületants, oli hostage situation. Tead küll seda ütlust, et kust mustlane on läbi käinud, seal pole juudil midagi võtta. Aga mulle ta tegi sellist fucking asja. Juures just tahtsin täpselt sama asja öelda. Yeah. Mulle ta tegi sellist asja. Oh, saad aru, kui viivukese sületantsuda mulle tegi. Kus ta läks... Kas see oli eraldi cashiest või? No, ta rootis saada. Tegi sellise brushis. Yeah. Nagu niimoodi mööda minnes, nagu ta teatris üritaks minust mööda minna. Ja see on see bit, mis säile tegi. Ja lihtsalt brushis oma kuradi närbunud tühjaks lastud õhu pall persega. See on väga naljakas bit. Vastu mu seda ja siis... Seda samust. Ja aga kui see on bit, ma tegelikult ei tee seda siin. Peate maigile tulema või show. Sa tegid enamus ära. Ei, see on naljakas. Aga see on väga hea. Aga see on lihtsalt hea, see on lihtsalt lõbus. Nagu see on lihtsalt fun. Anna veipi. Seal olid kusjuures joogid jumala okei, aga sellepärast oligi fun. Sest osades on nagu kallid joogid, maru. Maru. Hea joogind on. Seal oli õlle, oli mingi, ma ei mäleta isegi viiekas. Ei olnud vähem oli vist. Ja kuus oli korona. Ma alati vaatan ette. Internetist vaatsid järgi kõigevad palju strippikas korona vaksa. Ja kui sa paned ta tahas, kui sa paned... Ja kui infot ei ole, ta helistab. Ja kui sa paned ta tuleme taha... kaheksa meega on palju korona, aga saab soodukat, kui me kaheksa võtame. Kaheksa oleks olnud, siis ta ei oleks läinud. Wow. Ja kui ma panin, kui sa paned raha, paned talle nagu taha, ta ei näe. Ta alt tunneb krobelist alaselja vastu. Ei, sa saad petta või? Aga ta ei tea... palju sa pead rublasid kas üldse jäi sinna või sa tegid või vale raha või sa tegid krampul ja aga noh ei mina tahan nagu ja mina kui iga nädalane stripiklubi külastaja hindan kõrgelt professionaalsust ja
ma lugesin mingi Nelli Teataja, ma olen kaks korda elust tegelikult käinud stripikas, mingi Nelli Teataja see... ebaoluline fakt oli see, Nelli Teataja muidugi ilmub. Ma keegi... 12-aastasena lugesin seda, kui ma avastasin, et nagu asjad on olemas. Jaa. Aga seda, asju ei olegi olemas. Mingi mees kõrg, käisin Eestis prostituudi juures ja andis soovida. Muidugi tahtis raha ette kätte saada. Ja nii kui ära maksin, võttis kohe lihtsalt püksid ja mitte mingisugust romantikat või emotsionaalset soojust. Ei, aga niimoodi rääkiski. No ja võt, niimoodi siis rautasin ja vahepeal oli tunne, et ma ei saagi, et ei saagi lõpuni, et noh, igasugune keemia puudus. Mis ta tahtis siis, et hoiame kätti, räägime ja, elu? Ja siis ütleski, et ja siis sai asi lõpuni tehtud, aga kurat selline mõrumaik ja suhu. Võt, ei teagi, kas jää neda. Miks mõrumaik maitsis enda jobi või? Võt, ei, kondoomi sisse tuli. Aga kondoomidel on ka mõrumaik. Mitte, ma teaks. Aga see... ei, no, ei. Sada prosti. Kindlalt tead. Sa arvad, et... Oota, sa arvad, et kui ma imeksin lahti, ma kasutaks kondoomi või? Ei, ma arvan, et sa... Ma olen rõve tänn. Ei, ma arvan, et sa tuled kondoomi sisse, et sellised lutsutad. Ma arvan, see ka seda kohe. Ma olen seot silme, et hoian 20 minta. Ma ei tea, kus teen seda nagu viimast hamba pastat. Tro, miks sa nii vähe tulid? Aga... Võtta vabandus, mul tekis vähemal hästi palju olulisem küsimus. Miks sa kogu aeg seda loilakat tukka kannad, kui sul nii ilus juukse piir on? Oota, mis tukk? Sa kogu aeg hoiad nagu juukseid ees endal. Oota, niimoodi või? Jah. Ai, sul, tegelt, sul on nii ilus juukse piir. Aitäh. Vaata. Jah, on. Aitäh. Mul võib ka rohkem kui sulle. Mis kuned intervention see on? Oleks mul siuke juukse piir. See on mu dream intervention, kus kõik vaatavad. Tra, kouk tänn on nagu skinny ja hot. Tänn, sul on potentsiaali tänn. Võiks nagu tagurpidi interventioni kellelegi teha, kes on koka pealt lõpuks maha saanud. Ja siis kõik on nagu see, et kuule, sa olid sitaks, ma olen kokaga tegelikult. Sa olid sale, sa rääksid palju, sinuga oli alati lõbus, sa olid alati valmis välja tulema. Nüüd sa oled mingi 20 kilo juurde võtnud, keelt jalgrattaga sõitma. Ja oled piiblid. Mängid seda discgolfi. Suut igavaks oled muutunud. Jõp. Et mina nagu avandiga ei nõustu, ma arvan, et väga hea asi on see, kui inimene teeb kokaiini. Ei, tegelikult ma ei ole seda ka teinud mingi üli pikalt, mingi nädalaid. Ma ei ole teinud. Sellest see glow tulebki, jah? Jaa. Healthy glow, healthy glow. Ma arvan, kui see on mingi science on, kui inimene teeb, tore, noh, meil noored kuuled, aga kui inimene teeb kooki, siis ta nagu nägu hakkab õhetama, vaata. Ja see, kui veri läheb näkku, huuled muutavad punasemaks, et see on kõik seotud nagu, no, sama efekt, mis toimub, et nagu seksuaal arousal, vaata. Wow, see full scientist. Me jälle läheme sinna. Andrew Huberman. Ja, Andrew Huberman. Ei, see on, mina olen Lex Friedman. Mingi man. Aga see sõltub ka ju, mis asja sa teed selles mõttes, et... Ma sõltun paljudest asjadest. Kvaliteedi mõttes. Eestis on... Räägi veel, Maria. Ei, ja. Ei tea midagi. Sa, oota, aga Maria, sa ise... Ave Maria! Sa ise oled üldse abielu naine. Jaa. Sa oled päriselt abielus või? Jaa, vaata. Fuck, siis on veel lõbusem. Bum, bum, bum. 4 kuld sõrmust ühelt mehelt. Oota, sul on kaks kihlasõrmus. Sul on mõlemal pool üks kihlasõrmus. Ma ei näe abielusõrmust. Jaa, see oli fake kihlasõrmus. See on päris ja siin otsas on abielu. Ah, okei, tema ei. Aga kus su... Aga paneks jää üksteise peale ja see mingi teema on ju. On siis... See on see, et sa kinnitad nagu. Kõik ei tee seda, aga me... Ei, ma tean ja ma ka näin ta jääd osad teevad ja... Mis sa arvad, kaua see abielu kestab? Ma ei tea, sest et nii ongi. Ma ei tea, mis jalu toob. Aga mõtle nagu mingi, näeme siin mingi 20-30 aasta pärast ja sul on lihtsalt nagu, ongi ainult sõrmused. Ja sa oled nagu seal 300 serkses. Ei, mu eelmised, ma mäletan, mu esimene peega ka kinkis mulle haigelt, mul on mingi värk sellega, et ma nagu kulda, nagu on liia. Aga sa võtadki harakaid endale? Ei, ma nagu väärin seda lihtsalt vaata, mehed tahavad mind võida. Mis loomaga su mees kõige rohkem sarnaneb? Venelane. Ma ei teagi, karuga vist. Ongi karu. Magab palju ja maitseb mesi.
terve talv on out. Jaa, selle pärast ma lihtsalt huugangi Tallinnas ringi vaata kogu aeg, et mu meest ei ole, et on metsas. Aga kui tema on karu, siis sina oled ju habe. Sina oled Ilves või? Jah, puu otsa. See on kõige vähem Ilves ja moodi olend üldse. Oota, kes ma olen siis? Sa jänes. Tegelikult vist olen, jah. Jah, come on. Ei, on... Nagu Eesti anekdoot. Oota, aga kus see teema tuli üldse nagu? Mis teema? Sina ise võtsid mehe. Ei, nagu ma räägin lihtsalt... See on null imestus kõigi jaoks. Nagu. Ei, aga nagu ongi lihtsalt nagu see, et kui tihti koomik räägib laval millestki, mis ei ole nagu tema elu ja siis kui te päriselt saad teada ta elukohta, siis on see okei, okay, aga siin on mingi see dissonants, vaata, inimese vahel, kes on laval ja siis, kes ta on päris elus. Ei, mul on see, et ma jõuan veel sinna, vaata, koomikuna. Et sa veel ei tea, kuidas sellega läheb, jah? Ei, ma selles mõttes, ma praegu nagu testin pinda, et ma olen oma meest rääkinud laval, aga ma pole olnud mingi, minu nimi on Maria ja ma olen abielus, sest et minu jaoks ei ole mingi nagu silt, vaata. See, kui sa ei tea, kas järgmisen tuleb lahutus või filmimine. Ja, siis sa ei saa vaata, teha seda. Ma olen abielus. Ei, selles mõttes, kui me lahku läheks, faksid tuleks materjali, nii et tapab. Mhm. Teda. See on ka asi, vaata, mis paneb nagu kauem koos olema, et ükskõik, mis sitta ta teeb, siis sa mõtled, et vaata, kas see paneb teda uut sõrmust ostma, vaata. Kaud, aga sa naerad ka nagu nõiamoor. Ei, aga nagu, no mis siis ikka, no? Sa... mul on sõrmuse! Ei, no mul on kõik hästi selles mõttes. Kaud, olete abielus olnud? Üle 3 aasta veids. Koos oleme on, nüüd läheb 8 aasta, jah. Seda me ei küsinud. No, see meid ei huvitanud. Sul on mingi oma agenda juba, mida sa proovid nagu sukereerida, jah? Yes. Ja, ja. Yes. Veel küsimusi? Varsti on 10 aasta sõrmus. Jah. Mis sa siis soovitaksid vallalist, kes on vallalised, et sina ei ole, sul on ka naine ole, vast simmalt me ei küsi midagi. Ma olen iga nädal suhtes. Ei, vaata, nädal suhtes, naljakas, ma olen iga nädal suhtes. Kui mees on abielus, siis on lihtsalt nagu mees on abielus, aga kui naine... Mul ei ole tüdruks sõber, mul on naine. Siis on nagu mingi julguradi... Anna siis mingid soovitusi, et mis nagu selle laseb ühel heal abielul tekida ja... Come on, ma tahan teada. See lasebki, et sa ei võta nagu asju liiga tõsiselt. Kui on lahe, siis on lahe ja siis oletegi koos ja kui ei ole, siis lähed laiali ja that's it. Ja Daily Anal. Also known as Painal. Daily Anal. Ok. Okei, Dan. Teisipäev. Okei, Dan. Neljapäev. Laupäev eriti. Oota, mis päevadel veel? Esmaspäev. Kolmapäev. Reede. Ja pühapäev. Mina ei saa aru, miks Roger ei jaksa enam seda podcasti teha. Daily! Ei, noh! Selgeks saanud siin. For a strong marriage. Järgmõõtsega see saade saab varsti läbi ja hakkab järgmine kohe. See podcast on teini Einar. Esmaspäev. Kolmapäev. Aga ta nii tahaks see vend olla. Ma nii kujutaks. Ei, Dan oleks nagu, ma loodan, et Dan võidab lotoga mingi suure summa. Ja siis ta on täpselt nüüd, et ostab endale kuhugi, ma isegi ei tea, kuhugi mere äärde mingi maja. Nagu Eestis, kindlalt mingi diskre kakume. Mul juba on mere ääres. Ja sa oled vanemat omast, ostad enda omane. Ma pean lihtsalt ootama. Aja, sul ongi see hea. Joo! Aja. Su vanemad on nii head töötanud sinu kasvatamisega. Ma olen nagu Putin, we play the waiting game. See, kus Dan peab iga õhtu oma isaga jooki. Ma esitab tuda. Võta veel! Daily Einar! Daily! Ei, no. I wanna run! Teile tõeks pidanud nägema, kui läksin nagu kakkuma randa, vaata, mõtlesin, et pole ammu käinud seal. Ja siis vaata, mingi mõtlen, et Tänju elab siin lähedal. Et elistan korra Tännile. Ja Tänju mingi, muidaks ma olengi rannas. Ja ma mingi, okei, okay, saame siis kokku. Ja ta jalutab mulle vastu lihtsalt, tal on nagu, tead need nagu kajaka aluspüksid, hallid ja Kalain-Klain. Kalain-Klain! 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 Nagu
obviously fake. Thailand, from Thailand või? Kalang line. Vist ja kuskid sealt. Ja siis nagu saame nagu, kokku. Ja tas, aga ta strollib nagu, jõu, ma olen kakume kohal. Vaata, ta tuleb selle kõinakuga. Ja mida te mu rannas teete? Ja. Kas need olid ujukad või tavalised? Ei, aluspüksid. Nad on kõik. Ja siis, no riist on nagu näha. Okei. Okay. Ja siis, siis läheb otsa sinna jätsi putkase, hei, purks palun ja kuradi jätsi kokteil. Ja siis kaart declined. Kalang line, your card is declined. Ja. Kalang line. Ja siis tuleb minu juurde. Roger, kuule. Kas sa saaksid mulle osta? Ja siis me läksimegi koos nagu, kus ma ütlesin, noh, poiss, vali välja. Väga hea oli, noh, Kalang line. Ja siis ma üritasin oma õde sinna tööle saada. Ja oma õde sinna tööle saada. Nad ei ole ikka kirjutanud. Mis moodi see välja nägi? See on mingi äge koht. Aga kus te üritas saada või? Ei, jah, kuidas õde üritasid sinna tööle saada? Ei, põi. Õde on sinu vanune. Tuleb ka tööle. Siis läks ära. Nice tööjõud. Kunagi ühes, äkki kunagi mingi Ari stooris oli Tänni riist. Või see oli nagu see, et Tän nagu flashis hästi kiiresti ja see stoori läks hästi kähku maha. Aga no põhimõtteliselt ma olen Tänni riist näinud. Et... Ta võib sul praegu ka näidud. Ei, sellest ma ei kahtle. Sa ei pea, sest ma olen näinud, vaata. No jaa, see teeb sind väga mitte eriliseks. Ma ei tea, me olen üleks imelik, kui sa ei võtaks riiste välja. Okei, Eri. Okei, Eri. Midagi jääks nagu õhku lihtsalt. See tankist. Tõe teada, kelle poolt. Kalang line, jah. Kalang line. Siis te üritas seal ühele piffile öelda, et ei, mul on kodus üks paar selliseid veel. Aga ei, mul on küsimus. Vaata, üks, kui ta tulid just tagasi, juubis ka sul kõik poltis, oli kõik punases, siis on ta endale taksotki tellid, on ju, Tän. Ja nagu, kuidas sa käisid nagu välismaal and shit ja kuidas sul ei ole nagu raha? No seal, need kaks on oma vahel seoses. Ei, aga... Mul ei ole raha. Kuidas sul läheb nagu normilt, on ju? No, sest ma olen varem elanud ka nagu... Plus ta naine töötas 5 vahetus nädalas. Seda tegi ka, aga ja ma maksin kõik. Mul oli kogu. Hendrik, nii et... kes nagu, nagu ma tõin Hendrikule, nagu no, varastasin töö juures süüa karpides. Mis ja tööd, kolm kuudi nõude pesu tegid? Ja tulin tagasi. Ja Hendrik no, üks päev... Klassik, see, et vaata, nad ei saa aru, no, Hendrik ja Tän on nagu väiksed lapsed, nad ostavad poest kõige kallima. No, vaata, et nad ostavad neid putre. Pudrusid. Life of luxury. Mõlemad, ma arvan, mõlemad pidi. Nad ostavad pudruneid, mis on nagu tead, need igaüks on eraldi pakis. Ja vaata iga tera. Priise. Ja no mingid sellised väiksed asjad ääd apivad. Nad siis aru ja siis nad ostavad 5 sotti just kouki mõni õhtu on ju. No, Austraalis on droogid nii fucking kallid. See ei saagi töötada. Täiesti ebanormaalne. Aga mis tööd te tegite seal? Ma olin köögiabi ja Hendrik oli man of the streets. Oota, te jätsite tema maha sinna või? Ja see on aga müüs oma keha. Meil ei olnud, Tänil ei olnud tagasi ostu pileti raha. Ta müüb endiselt oma sweet boy pussit. Ote, Melbourne'i tänaval. Ote, back pussi on see. Back pussi. Roger, Eili, Einar. See on mingi SpongeBob episood. Look, SpongeBob. Daily Einar. Vist keppivad meres kedagi. Soolane. Vee sees on sit seksid, jah. Ei ole nõus. Ma olen inimesega, igal pool siit seksid. Sina ei teinud tööd, asju tüdruks, aga tegi või? Ma tegin ka, jah. Mis sa tegid? Ma pianos tegin seda makarone nagu. See on nii klassik eestlase asi, on see, et ma süüdan Austraalis, ma lähen kuulid uut elu, et sa saad pianosse töö. Kõige eestlasikumad asja tegemises. Mõlemus oli eestlane, ma läksin terve aega eesti keeles. Ei nagu... Palju palka saite? Ma sain vähe tänse rohkem. Ma sain 22,5 ja enne ma töötasin seal ööklubis nõude pesina. Aga see nagu oli sit, sest ma ei saanud kõikidel maikidel käia vahepeal või showdel. Aga mis tüdruksõber tegi? Ta oli Piccolina Gelateria siis manager. Sa mõtled Gelateria? Midagi annes sealt teha. Aga nagu jätsi kohvik vaata mingid... Ma oska öelda. Neil on mingi 7 tükki teevad vaata ise... Ja siis, aga see oli mingi rets, seal oli nagu kogu aeg järjekord. No pidi kell 11 õhtupaik kinni, pidi inimesi välja suruma. No full Apple Store, vaata. Ma ei tea, nagu asjaadid armastavad jäätist. Ja kasiinosid. Ja siis, jah,
ta oli seal manager ja kahekesti saime ja me võtsime korteri, mis oli nagu odavam ja nad poisid läksid nagu mingi full balls deep, tule vaatame kui äge vinge plissi saame. Rocks on kade endiselt. Kuidas see ei, üldse nagu? Neil oli üli nice place, ma ei ole kade, neil oli üli nice place. Rocks, mul on hea meelde üle. Tänasel ei maksa müüri. Ja, aga ma... No. Tänasel, sest Hendrik kirjutab ka, Tän ära muretse, sa oled teisel mandril. Meie leping kehtib juuli lõpuni. Ma sain sõnumi. Ma oleme 4,5 kilo sees. Aga ära muretse. Mina ka ei mõtle sellele praegu. Sa oled teisel mandril. Aga Hendrik, kus sa oled? No, nad ei ole täiskasvanud. Oota, aga Hendrik. Ei, 1+1 ei tule kokku. Oota, aga Hendrik, sa oled ju Perthis. Sa saaksid edasi elata seal korteris. Aga ei, ma olen nüüd Perthis. Ja, ei, aga see korter on täiesti tühi. Aga ei arvus... Oota, mis mõttes, ei ole oma rendi lepingut veel isegi üles andnud, või? Ei, me tegime nagu selle ainsa inimesega lepingu, kes andis. See on see, et me nagu hullult tahtsime kallis korterit. Me lihtsalt time was taking out ja me võtsime selle ainsa valiku, kus nagu... Vaat, see on üli raske leida. Üli raske, kui sul on kui sul ei ole previous reference. Ütleme, et sa käid 20 kohta vaatamas on ja mingi meeldib, siis väike tõenäosus on, et see üldse saad, siis teistel on kõigil varasem rendileping on ju näidute. Ja siis me võtsime selle ainsa, kuhu me saime, sest et see maakler oli mingi comedy fan ja saime kuidagi selle kaudu. Või mitte maakler, oli previous allüürnik, kes andis enda allüüri veel omakorda allüürile. Mingi juuli keskpaik. Ei, mingi 17. juulini vaata. Aga mul oli endal see, et ei, et, aga ma nii ammu zooni siin autis jõutaks nii igavaks lihtsalt, et ma ei... Ma olin oma peas mingi... Daily! See sulle meeldibki. On ju, laukma. Sulle meeldibki lihtsalt Daily Einar. Nüüd ma kuulan. Iga päev või? Ait, iga päev? Oi, aga see on mu lemmik asi ju. Ja nii palju... Su impressionid on point. Daily! See on muust teesärk. Daily Einar. Hiinlastel on ju, vaata, te nägite, et seal on hästi palju hiinlasi, eks ole? Hästi palju asjaate. Liiga palju. Neil on seal siukene kuradi shahker-mahker, mis nad teevad, et kui sa oled hiinlasena saanud endale sinna elamisloa, siis avad vaata mingisuguse suvalise kuradi nuudliputka, eks ole? Ja siis teised hiinlased, kes ei ole saanud elamisluba, maksavad sulle reaalselt $150,000, et sina kutsud siis nemad enda putkasse tööle mingisuguse miinimum palga peale ja siis hoiad neid seal tööl mingi 3-4 aastat, kuni nemad saavad siis permanent residency endale. Ja niimoodi nad lihtsalt imevad neid hiinlasi sinna juurde kogu aeg. Neil on üli palju skeem. Üks on see, et Hiina ehitusfirmad ehitavad Austraalias korteri komplekse ja siis mingi sahker mahkerdamisega need eluaseme nagu lepingud liiguvad ka hiinlastele koos mingi, noh, et Mis siis nad saavad hakata nagu oma mingisugused, mingitel tüüpidel antakse 10 korterit, vaata, ja sa nüüd on edasi ja siis kohalikud ostavad nagu mingi, noh, üürivad haige inna eest. Yes, see on häda olukord. See on crazy tegelikult ja see läheb suht käest ära varsti võibolla, kui see nagu, siis seal kasvas kogu aeg. Tegelikult seal mõndasid Austraalia linnasid kaitseb rassism, kus juures... Sest et näiteks Brisbane'is... Kas ka Eestit? Me olime esimene... Kus juures ka Eestit? Me olime esimene õhtu Brisbane'is. Ja lihtsalt vaatame, kõik on siin nagu valged Austraalast vaata. Siis me nägime ühte Aasia tüüpi, kes ma ei tea, teiste jaoks reede õhtu, tema jaoks lihtsalt tööpäeva õhtu ülikond vaata kofriga, kutsub Bolti. Ja siis lihtsalt mingi mulletiga tüüp, kes ei olnud mina, hüppab ette tüübile, teeb pilu silmi. Ja siis kõnib edasi. Sülitas ka tema poole. Ja. Naarsite ka me? Meie väe? Ai, see Tänni pundis, see tüüb Tänne põristiga tõra kõrgi. Fuck you. Me suhtleme tänasin. Aga ta läks siis nagu klubisse sisse, nagu otse. Seal samas ees oli, see oli klubi ees nagu. Ja seal high five'id, tõra king of the party läks edasi, vaata. Wow. Aga vaat Melbourne'is, kuna keegi julge Melbourne'is nagu öelda... See on väike, et plana. Keegi julge Melbourne'is vaat öelda, et excuse me, you're Asian, what the fuck on ju. Siis ongi noh, see, et järgmine hetk plahvatuslikult kasvab nende tegelikult, joo, rassism ei ole cool. Mis see on lemmik narkootikum siis oli kõigist nendest, mis sa kõrbas tegid? Kõige kallim. Kõige kallim? Ja mis oli?
see vist panigi sind avanema . Plata oblomo . mis murdis su südame ja hinge lahti . Escobar . kokaiin või ? Kokainas mm. . Mitte , et ma olen kunagi teinud . see on alati nii katitud , et ma ei ole kunagi kooki teinudki mm. . see on alati nii katitud , et ma olen täiskarsklane . ma ei ole kunagi elus tarvitanud . seda on näha su näost , et sa pole mitte midagi kunagi teinud . et ma olen nagu fucking skinny . kirjelda siis , mis sulle meeldis selle juures . mis mulle meeldis või ? jah . kuidas sa panisid tundma , tundsid ennast enesekindlalt , kadusid kõik su igapäevamured . Need on kogu aeg kadunud okay. . sest ma elan oma vanematega , nemad muretsevad . mis mina pean ? ma lihtsalt , ma olen 34 . see ei ole tõsi . Teil on näo järgi 42 . It's always 42 somewhere . 27 . Paras joonak . Paras joonak . sa oled mõelnud ka , et nagu see oleks perfect aasta , kui surra , kui sa oleks midagi saavutanud . No siis me saaksime nagu selle komboga edasi minna . jaa , aga mõtle kõikide nende fotode peal , keegi ei usuks , et see meil 27-selt sul see mingi , no kuule , see on tal ju middle age crisis . jaa , miks isegi uudistes on ? ja siis ma peaks nagu Savult üles minema . mul on veel mingi 8 kuud aega . ei ole rohkem isegi . ma ei tea . sa vaatad minu otsa nagu ma tean täpselt . sünnipäev on nurga taga . aga sul on septembris sünnipäev on jah ? ei ole , mais . ja ta on ja kevadel , võidupühal kusjuures tegelikult . mu ema hoidis kinni . ta oli , et oleks double trouble . ei tegelikult ma olin ju lehes , kui ma sündisin . nagu lehe sees sündisid ? ei , ma olin nagu , ma olin kurg tõi su ajalehega . ma olin ajalehes , ma olin ajalehes . Pärnu Postimehega . ma olin ajalehes Idarannik . Nelli Teataja . ma olin ajalehes Idarannik . ja seal oli artikkel , kuna ma sündisin emadepäeval , see oli pilt , kus minu ema hoidis mind süles . soovitused , keda visata Idarannikusse ? seal oli kirjutatud , et emadepäeva kingitus , mutant laps , mutant . Miks te sellest lugenud ei ole , on see , et see ilmus nagu Moskvas . ja ma sündisin kaua , ma olin sul on suur pea , seda näha , et see nagu no, see proportsioonis . siin võttis vaeva , et see välja tulla . ma olin ABC section baby , see oli a painful labor , a long painful labor . ja sa otsustasid seda piina jätkata täpselt . Born in shit . ema mõtles , et lõpuks ometi on see piin läbi . kusjuures teadsid , et ei koli kunagi . slow burn . Daily Eina . Daily Eina . teadsid , et iga , enamus ajast , kui naine sünnitab , siis ta situb selle lapse peale . tore , et sa räägid sellistest asjadest . et nagu asjadest näidata dominantsust . näidata põlgust . teised emad mitte , ta on selle ainult sinu ema . emapersaug on üleval pool , nii et okei , okay, hei , ainult mina räägin oma ema persaugust . ja privaatselt . okei , nelja silma vahel lihtsalt ütle , mis sul öelda on . mind ei ole ammu toidetud . mind ei ole ammu toidetud . Feed me . võta nüüd kellegi teise kahvel ja pane see mulle suhu . tore , et meil on siin väike snõrr omast käest võtta . väike snõrr . tahad ka veel või ? ei soovi praegu , aitäh . uskumatu . on küll . 27 . ma ei oleks seda stsenaariumi nagu ette näinud , et täna . see küll , aga see on päris hea . see on , Dan elab oma unistuste elu . aga sa tead , et Dani peast on nagu 17 , käib Rocca al Mare gümnaasiumis praegu . Rocca al Mare , rock , ma mäletan , kui see ta tuli ükspäev selle lipsuga . Rock , mesimummu lips , kuldne ja must , rock . Kalmar , ma mäletan , kui sa laulsid seda ükskord terve episood , ma olin nii vihane . jaa , see oli väga hea . jaa . Maria , kas Dan on siuke poiss , kes oleks sulle koolis meeldinud või ? ei , aga ma oleks nagu läbi saanud . ma oleks nagu teinud mingeid asju koos . mille baasil ? Joo , läbi neid sina .
Ei , come on , minul oli see , et mul peab nagu pingutama , et jõuda kuhugi . pingutan oma mundi . aga seda kindlasti jah . võtan roosi . kuule , Dan , need on nii head , ma arvan , et sa peaks kirja panema need nii head mõtted , mis sul viimased paar tükki on olnud . kui sa saaksid tagasi teleporteeruda keskkooli , siis noh . kas me saame Danile veel ühe pitsi , me peame Danile ühe pitsi saama sisse . sul on vaja väikest värskendust . ei ole , mul on , ma olen tööpäeval , tööpäev on . siis tuleb see Maika täna ikka pänge . ei , ma ei soovi enam juua . okei . sest see on professionaalne podcast . ja ma olen saatejuht . ma olen ankur , ma olen ankur ja tüür . ta tuletab endale asju meelde . ma olen ankur ja ma olen tüür ja ma olen kapten . ma olen kapitan . kapitan Wagner . küsi mingid professionaalsed , professionaalsed küsimused . ta küsis , kas meil on sponsorid . kusjuures Wagner Private Military Company , päikesejänkude suurim sponsor . tehke kaks siis veesid , palun . okei . aga enamus operatsioonid Aafrikas . ei nimeta oma lemmikomadused Prigožini juures . Nagu aga kas elus . kuule , aga okay, ma küsin su , kas sa vast , Prigožin on veits hot . mitte veits hot , ma ütleks nagu full bang hot . tal on veits nagu . minu arust on nagu catch täielik 10/10 . ma ei tea , kes ta on . Full package . sa ei tea , et Prigožin on Wagneri buss ? See, ma ei tea , ma ei loe uudiseid . mind ei koti . kunagi oli helilooja Richard Wagner ja Prigožin on tema ülemus , kes käskis tal kõik need sümfooniad kirjutada . Wagner . okei , küsige mingi professionaalne küsimus . see vend on hot või ? Is you kidding me ? kuule , mida selle mundriga , sa pead kuulivesti ja mundriga vaatama teda . tappes ka ei tahaks . usu mind , ta näeks vaeva . no minu pärast ta võib  mind rahapakiga võimetuks lüüa , ikka ei juhtu midagi . ta on all about nagu , ta on super eelmängule keskendunud . ei , tal on karisma . see on Jevgeni Prigožin . okei , minge . ta on võimas mees . ta on ühtlasi ka Jevgeni teadlane . jah . päikesejänkud sponsored by Wagner Private Military Group . tellige omaenda vene sõdur . Youtube kindlalt pannib selle . koodnimi . ei , see on . 20% soodukat riigipöördele . koodnimi päikesejänkud , et saada 20% alla . Wagner Private Military Group , päikesejänkud . jah , kindlasti ütle inglise keeles ka veel , siis on , see on safe . ütle veel . Private . Te ei pea isegi kui te tahate podcast'i edasi teha , siis on nagu Youtube'i enam seda ei saa igatahes . kui teil on vaja . otsus on teie eest tehtud . pommitada päikesejänkude lasteaeda , siis te saate kasutada Wagner Private Military Group . Sponsored by . Dan , kas sa selles kapo uues majas oled käinud või ? varsti jõuame teie tuuri juurde ka . varsti oled igatahes . aga enne , tead , kes on veel tuurilt tagasi ja nüüd Valgevenes ? Wagner erasõjavägi . ma tunnen , kuidas mu IQ väheneb nagu siin istudes . kui te tahate , et teie tsiviilelanikkonnal oleks Daily Einar päikesejänkude sponsor , Wagner Private Military Group . oota , aga te olete , näete , millal teie tuur algab ? oh shit , LSD hakkas . ta on see , et ei no Dan ei saa neid asju päriselt öelda . ju mul midagi kikib . auditoorsed hallutsinatsioonid on ka väga levinud ilmselgelt . aga nüüd küsimus auditooriumile . millal sinu tuur algab ? Maria , millal meie tuur algab ? meie tuur algab 4. augustil Võsul ja siis 5. august Tallinn . Ja selle nimi on ? selle stand-up tuuri nimi on Nali naljaks . Nali naljaks . perse paljaks , kusi kaljaks , võib-olla , me ei tea . aga nali on kindlalt naljaks . ja sealt edasi siis tuleb Haapsalu . mis ? Haapsalu , nii . Pärnu , Viljandi , Võru , Tartu . 7 kuupäeva , 7 linna , piletid info nalinaljaks.ee . ja missuguseid
koomikuid võib veel näha selles line-upis? No seal olen siis seal on üks üliveider tüüp Johannes Vaher. Õnneks tema on ainult kolmel kuupäeval, et see on nagu luck, on ju. Ja siis seal, noh, teises pooles on Madis, aga noh, me peame seal üle elama kuidagi neli kuupäeva. Noh, charity worki peab tegema vahepeal. Charity work. Sa ütlesid, et... Ja ma armastan su prantsuskeelt. Ja ma olen õppinud prantsuskeelt, nii et... Charity work for the Jewish community. We need to do some charity work. Vaati, kui juudid räägivad hea tegevusest, neil nagu üli palju vett suus. Charity work. Okei, nii, siis mina, Eeri, Hendrik Puntso, kes meil veel on? Kaspar teeb kolm showd. Aleksandr Popov? Ei, Popov on Fringil, Ann on ka Fringil, nemad ei ole meiega selle tõttu. Ja kes meil veel on? Fuck, ma ei mäleta, ma pean seda postrit vaatama. Maiduk on ka paar korda, jah. Maiduk on ka, jah. Nimetame veel. Life coach, kebab, meister. Piibe on pildi peal. Vivek. Sandra. Vivek. Ei, me ei tee englishit. Meil on full racist tour. Sten on pildi peal. Ah, seda sellest küll, jah, Tiina lööb ju kaasa. Õigus. Ühesõnaga, siit näete, kes on, kes meil on. Tiina, Sandra, Piibe. Mina iga kord, kui ma mingit podcasti kuulen, nii keegi ma nagu nendest kuupäevadest räägin, ma alati soonin täiesti auto. Ma olen nagu mingi, ise kui ma tahan näha, siis ma ikkagi ei kuule. Ja sama. Aga ma teen kohustuslikus korras. Ja väga tubli. Väikse plugi. Ja anna Johannesele ka Mike. Johannes, mis sinu ajas toimub? Nalinaljaks ongi see, mis toimub. Meil on Popovegi, kes Fringe pärast saanud, läksime tuuri ja siis nende ingliskeelsete koomikutega, kes ka sellel tuuril ei saanud. Sina ja Madis või? No meie teeme pool showd, eks ju. Võibolla on selline kolme eventi ainult. Me teeme Folgil, teeme show ja siis me teeme ühe Pärnus Haanipubis ja siis me oleme Riiga ja teeme ingliskeeles seal lihtsalt selline... Väike asi, loodetavasti maksab tuur enda eest ära, aga hetkel on... Ma oleks väga üllatunud, kui teie tuur maksab teie eest ära. Ma oleks ka väga üllatunud. Ja selle tuuri nimi on? Mis selle tuuri nimi on? The Underdogs! Who let the dogs out? The Underdogs! Teeme, ei, sul on lugu taga seal juba. Jaa. Yeah. Unchained comedy. Underdogs. Underdogs. Aga nüüd on see koer on nüüd unchained. Need koerad on kuudist välja lastud ja aidake meid tagasi kitti panna. Kus tuli teil idee teha Underdogs? Ja neil on marutaud. Kindlalt. Fucking kindlasti. Pollisime ja tegime asju ja siis muutsime selle ära. Aga kus teil see idee tuli, et meie kuupäevadele sisse sõita ja promoda paralleelselt asju nagu? Sa mõtled neil või? Ei, teil. Me teeme ka samal päeval. Ei, teie oma on eraldi. Nemad teevad samal päeval. Ei tee, Tallinnas on eraldi kuupäev ju. Ei on sama. Järgmine või sama, sarnane päev on. No meil on varem ja see oli sellepärast, et jällegi need sama inime, üks on Fringil. Vivek hakkab enda elamisluba kaotama. Ma olen šokeeritud. Päriselt ka või? Selline kriisi olukord, vau, keegi, kellele kuupäevad samal ajal on, oh my god. Kes see küll lahendaks selle olukorra, vau, selline kisma Eesti komedimaastikul. See on ju täiesti šokeeriv olukord. Teil tuleb väga fun tuur. Ei, seda pea tuur, jah. Ei, seda tuleb väga fun. Ta on see prime. Oota, Tiina on ka kaasas, jah? Tiina on ka kaasas, jah. Okei, ma võtan sõnad tagasi. Ei, ooli, Mati ikka tuleb. Või ei tule fun, või? See ei tule, siis tuleb. Ärge minge. Ei, tegelikult. Nali naljaks. Kusi kaljaks. Ja ei tegelikult ma lihtsalt nägin, mis Tiina tegi Johannese sünnipäeval. Ma olin šokeeritud. Piima Maria Kali. Oh my god. Ma ei ole kunagi kedagi. No Johannes on nagu lapsed seal ka vaata. See on fun õhtu. Süüa teinud. Kõigi nüüd tore. Tiina tegi pingpong showd vähem. Ei, täiesti kastis mälus. Pingpong showd. Ei no full. Ei suutnud isegi tiivane peal normaalselt istuda. Ta oli nagu... Ja nagu laps on kõrval, mängib nukkudega ja Tiina on lihtsalt Daily! Ei noh, nagu, ei full, noh, täiesti mälus. Ja siis ma jõudsin, mis kell oli, neli või? Noh, ja see oli kell neli juba. Nagu kell neli päeval või, mitte hommikul? You know it. Jesus Christ. Ja mis päev see oli? Ma ei tea, ma ei mäleta, mis päeval. Nagu nädalapäev või nädalavahetus või? Me läksime pärast show'l, ma tean, ma pidin varem ära minema. Tänk kood, et ei kutsutud. Aga
Ega palju. Ma ei teagi. Täna on siis open mic'id. Jaa. Mis kell järgmine on? Mis kell praegu on? Paavli hakkab kell 7 või? Jaa. In English. Mis kell praegu on? Kell saab 6 varsti. Ja ma mõtlesin, et me oleme teinud tegelikult tund pool. Aa, see on väga ok. Jaa. Ma ei tea, siis jõuame süüa ka enam aike. Te tahate süüa? Täna võiks mingi 20 minti veel einal karjuda. Ai, arvast, selle me peame postis juurde. Sa ei saa öelda Daily Einal. See võiks olla su järgmise soolotunni nimi nagu. Daily Einal. Daily. See peab iga päev toimuma. Teinal. Teinal pain Daniel Meinbergs. Fucking genius. Väga hea. Väga hea. Tulite täna küll. Mis? Pane Daily Einal ja pane Daniel kõik 9. Pane Daily Einal sulgudes iga päev. If you know what I mean. Ja siis hakkan... Poster on täna. Ja wink. Ja siis hakkan nädalas ühe episoodi panema. Ei, väga fun oli, ootamatult lõbus oli. Ma arvasin, et tuleb veider. Ei, ma ütlen ausalt Tiina sõnumitest, ma lugesin ka selle välja. Veider epi. Aga tegelikult oli väga vänger. Aitäh teile. Miks magan jälle? Diivani peal, miks magan jälle? Ma diivani peal, miks magan jälle? Diivani peal, miks magan jälle? Ma diivani peal, miks magan jälle? Miks magan jälle maa?